Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэрим, сахам дьоно. Бүгүҥҥү видеоҕа биир самый биллиилээх фразалаах киинэни обзордуут хэп. Ну, конечно, после меня. И это да, все правильно, иччилээх клуб. Бу видеоны чиэһинэ хэп мин туох реакция курдук старыгыммытым, типа все вместе смотрим бу атын роликтарым курдук, но решилась на обзор. Чё, зря что ли маннык хуруллан турар да описание бар. Вот, онон давайте начинать. Мин кытта бииргэ олохут диэн эрэнэбин. Всем приятного просмотра. Итак, начинаем. Так, сразу тэбин хэп бу киинэҕэ хайдар буккуллуула ызууга ин мөлтөх баҕайы хэп үөлүһүн кырытык ааттарыгар им баҕар буккуллуом уонна бабушка чүөчэ дьээдьэ индиэммин этиэм. Вот. Бу киинэни Бороҕон нэһилиэгин Түмсүү диэн сынньалаҥ киинин драм-коллектива туруорбут 2008 сыллаахха режиссер Екатерина Бочкарева. Наһаа да бириэмэ түргэнник ааһар. Биир күн кулууп үлэһиттэрэ үлэлэригэр кэлэн стенгазета оҥоруохтаахтар уонна биир чүөчэ кэлэр кулуупка кэлбитэ атын оҕолоро суох уборщица эрэ баар уонна тоҕо эрэ с наездом кэпсэтэр кинини кытта. Уйа бүтэр иликкин да билигин даҕаны. Түргэнник бүт биһи или манна ону маны гынарбыт элбэх. Наһаа да инник кэпсэппэтэр чуза. Ээ, ачы кэллэ. Тахтаҕына иһин чааттара баар эбит. Уолаттар буохтар да. Аанчык кэнниттэн салҕыы уолаттар кэлэллэр уонна түргэн холустук уборщицаны ыксаталлар дьиэтигэр бардын диэн. Бэйэлэрэ оҕотох хаалаарылар. Уборщица аата Хобороос диэн, скорее всего, хос аата. Бабушка чуумпутук олороорун диэн көрдөһөр, тоҕо диэтэххэ билигин таҥха бириэмэтэ, таһырдьа үһүллүүгүттэр уонуттан өр олороойуккутун диир. Ону дьоммут туох дииллэрий? Так, уопсайынан бу чүөчэ уборщицаны абааһы көрөр быһыылаах. Баҕара оһох абааһы көрөр. Уборщица барбытын кэннэ типа туус оҥороллор. Бу чүөчэ хара күһүнүн үҥкүүлүүргэ үөрэтэ сатыыр уонна нибинидэ да нибинидэ буолар. Онтон бу буоллаҕына типа пай девочка. Почему она такая злая? Бириэмэ кыһын өссө таҥха бириэмэтэ үөлүһүн, конечно, хайыылларый? Да, кэпсэтэргэ сананаллар, хаалаллар, короче, ити клубка. Ну, кроме Анчика, дьиэлиэххэ диэн хайта сатыыр дьонун. Уну бу дьиэ эргэ дьиэ көһөрүллэн кэлбит. Вы там, пожалуйста, определитесь, да? Бар дииллэр, кэл дииллэр барахсаны. Дьэ, инник олорон биир чүөчэ түбэлтэ кэпсиир. Былырыын Бааска уол биир түбэлтэни кэпсээбитэ хаанарса. Ону кэпсиибин. Ээ току куттаммат сэ. Ону арай биир кыс баар эбит сэ. Кини буоллар ровно баччаларга эмиэ бэйэтин билгэлэниэн баҕарбыт. Онно оннук түптүрүм эргэ дьиэҕэ киирэн онно түптүрүм умуһахха киирбит сэ. Ону буоллар бэйэтэ обус соҕотох ийэн үһү. Ону чүмэчини икки өттүгэр маннык уурбут. Иннигэр улахан баа маны сиэкилэ уурбут уонна олорон баран дьэ миэхэ маннык инники кэргэн тахсар киһим күһүн эрэ диэбитим. Арай кэтэһэн олордоҕо кэлин сиэкилэнэн ньууппаа хапхара Господи, пожалуйста, спаси, сохрани. Оттон биир атын дьээдьэ давайте бөлүһүрдүөххэйин диэн этэр. Конечно, иһин түгэҕигэр. Бары сөбүлэһэллэр, кроме Анчыга уонна эмиэ түргэн баайдык угвари гына хааллараллар. Түргэн соҕустук барытын тэрийэллэр уонна кимиҥ ырабытый диэн вопрос үөскүүр. Уонна кыыһырымтаҕай саҥалаах-иҥэлээх баай чүөчүбүт биир түбэлтэни кэпсиир. Тоһулучай. Бу дьиэ бу олорор кулууппут дьиэтэ былыр обот диэн баай киһи дьиэтэ үһү. Аха, уонна хайа хайалыктан көһөрүллэн манна аҕалан тутуллубут дии. Ол ол киһи буоллар да аха, ынырык баҕайы бэйэтэ сидьиҥ баҕайы киһи үһү. Биир наһаа үчүгэй кырыһыбай баҕайы этиир баҕайы кыыһы кус хамначчыттаах үһү. Ону биирдэ буоллар арай ол кус эрэйдээх үлэлиир даҕаны ол оҕонньор талаарын ылбыт ол кыыһы ким да олоҕуна. Ону буоллар кус эрэйдээх аккаастаммытын наһаа ынырыктык курбаан ынырыкпаатык сидьиҥ баҕатык курбаан өлбүтүн мин эбээм бүппүтэ бу дьиэҕэ ол кус ынырыкпаатык курбанан өлбүт Я согласна с тобой. А тут нет. Чэ, Витаге син биир ити кыыһы ыҥыраллар. Мин ыҥырабын да таҥха таҥхалаа, билгэ билгэлээ, Кэтириис кыыс биһиэхэ кэлэҥҥин. Дьылҕабытын быһааран биэрэр буоллаххына дорообо диэҥҥэ бар, суох буоллаҕына быраһаай диэҥҥэ бар. Дьэ кырдьык бөлүөһэлэрэ сүүрэн киирэн барар уонна Кэтириис дууһата кэллэ. Салгыы бэйэлэригэр интэриэһиргиир вопростарын ыйыталлар, ханнык үөрэххэ киирэбиний, кэргэним аата кимий, ол быһыгар хаҥас заведующий кэлэр дуһуохту диэн ыйыталлар. И дальше тот самый вопрос, к которому мы все знаем ответ. Кэтириис кыыс билигин эн ханна бааргыный? Эн кэннигэр Каждый раз, как в первый раз. Сарсыҥҥы күнүгэр уборщица кэлэр уонна начинает возмущаться. Сөпкө возмущайся гынар. Бу туа таһыган барбыттар бу оҕолор. Олох хатамматах оҕолор буолбуттар буолбат дуо? Оо, бүлүүһэ үүрдүбүттэр. Хайа, дыраара кубура. Бөөлүүн бэлэмнэнние кэлэн баран бүлүүһэ үүппүттэр быһылаах. Олоччу ыһар. Хотуой, бээһэми таһырдьа таххаһыртахпына, туох да ыһыы-хаһыы, дьиэм таһынан оҕо-оҕо сыстан ааста ээ. В смысле, улахан дьоннор буодахта. Ой, оттон дьоннору даҕаны хайдах киэһэ В смысле дьоннору киэһэ хойукка ыыталлар идише? Бит даҕаны кэлбэтэ. Всей Якутии ждем заведующего. Маайалаахха кыыстарын хонун таарыччы биэрээр эрэ. Ити киирэ сылдьыбыт чүөчэҕэ кыргыттар соннорун биэрэр, оҕолор хоннорун, онтон уолаттар киэннэрин бэллэргэ дьэ хаалла, оттон уонна билигин дьэ заведующайбыт наконец-то кэллэр. Бабушка что да как клуб иһин кэпсиир, бла-бла-бла дальше бардыбыт. Мэнэх клуб иһин көрөр хааматылыы уота баран хаалар, ол иһин утуйардыы оҥостон сытар. Чүмэчи матан баран кинигэ ааҕыһыттаҕына арай... Эх, он не знает, что его ждет. Чэйник курдук бастакы үлэтин күнэ ааһар уонна сарсыҥҥытыгар ити бабушка уборщица кэлэр уонна дьэ киһибит сразу кэпсиир. Дорообо Дьөгүө. Алло, Хобурон. Манна уох абаһа уох диэбитин Бэлмин бу диэн утуппатын. Туһуй ойууну хаҥалма. Но уборщица тоҕо эрэ итэҕэйбэт, аньыырҕыыр, баҕар баттаппытын буолуо игин диэн убедии гынар. Отту биллибэт этэ. Бэйэн отту бэһэҕэ хойут айаннаан кэлбит киһи ылайаҥҥын баттаппытын буолуо. Чэ, инник олороннор бэйэ-бэйэлэрин кытта мэнээх кэпсэтэллэр, билсэллэр үчүгэйдик. Уонна Дьөгүөр доҕор буолуох айылаах киһи бар дуу диэн ыйытар Хобороостон. Ээ, Болуодьа диэн уол баар диэн кинини кэпсэтэн ыҥыраары гынар. Уонна ровно инник дии олордохторуна, конечно, Болуодьа бэйэтэ бэйэтинэн киирэн кэлэр. Оо, бу бэйэтинэн кэллэ. Хата киһи түргэн оҕустук сөбүлэһэр уонна дьиэтигэр баран сразу һээкэйдэрин хомуйан кэлиэхтээх, все, ждем его. Хабаровск оҕолор репетициялана кэлиэхтэрэ диэбитэ, ол ону күүтэ сытанаата, киһибит утуйан хаалар. И дальше посмотрите. Хайдах хайдах Хайдаара санаабар кыыс дэнилиэн ааһарга дылы буолла дии. Киһи эһиги тохтообот дойдутугар кэлэн олоробуна оҕолорум хаһан кэлэллэр дьиэ көрдөспүт киһи дуо Инник олордоҕуна быракаасниктарбыт чиблигин кэлдэр инде улахан дьон иниттиитибит. Но по сюжету оҕолор. Хата, оҕолорум кэллилэр буолла. Манна бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, бу киһи представляйся гына уонна туох-туох сыанкалааххытын, туох-туох ырыалардааххытын, ким-ким тугу дьарыктанарый, ким-ким тугу гынарын иҥин кэпсэтэллэр. Онон эмиэ пойдемте дальше. Хотя стопы. Ити кинилэр ханааларыгар типа оҕолор наар хаппырыстаан таххалар өлүн типа не хаппырыстыы дьыллар диэн ар. Витаге бэйэлэрин ырыаларын ыллыы турдахтараҕына арай Боже, помилуй. Оҕолор кэннилэриттэн кыыс ыллахтар. Барахсан соҕотох хаалаалла уонна киэһээҥҥи ыллыыр доҕорун кэтэһэр. Точнее, доҕор буолуохтаах киһитин. Кэбиспэ, хобураахпатахха холуһук. Паникалаан киһим кэлимээри гынна диэн хоборооско тахсан истэҕинэ Э, Володя, уже кэллин да. Кэбэли бүтте. Э, кэтэһэн ма. Хата Болуодьа онно ровно киирэн кэллэ. Ээ, барахсан доҕордоннум диэн раскладушкатын инжуску туруораҕа сылдьарбытта көмөлөһө. Чэ уонна эмиэ манна мэнээх кэпсэтэллэр, билсэллэр. Иккиэн бастакыларын тэҥҥэ хоноллор уонна дьэ утуйан эрдэхтэрэҕинэ Володя! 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 Туора киһи! Туора киһи! Анна! На, на, көр, көр, онно! Туора бар, көр, көр, көр! Анна да Иннэннэ! Туох каалты Володя? Э, кинигэ түспүт то. Бу ки хаддах Да, да хайдах түһүөҕэй хайдах? А? Хайдах түһүөҕэй? Кутуйах ити өлбүт бу. Хайдах кутуйах улахан кинигэлэр көрөйдө. Туора баар буолла. Володя. Билбэтим дьэ. Түспүт да дьэ. Да Володя. Да бу ки кыра курдук туоттаах хайахан. Утуйахха экке. Хылайда маа диибин маары. Да, орон манна бакын. Да да туй туй. Чүмэчи ким парахабы умулары кахата. Володя. Хурдаах кисейгин диyor. Так, инэн эрэ бүппэтэ, дальше смотрим. Бар, бар, бар. Аҕыс сылы быһа бу киһи көрүмээри гынна. Дакта суох. Эрэйдээмэ, бүтэйин да А так маны вообще өйдөөн истибэтим иккис тылын бастакы тыла эрэйдээмэ диир онтон туох диирий өйдөөн истибит буоллаххытын пожалуйста комментарийга суруйун уонна лайктан уонна подпискаланы. Дьоммут куотан бардылар Хоборооско тиийэн кэпсээч уонна Хобороос ол оҕолору ыҥыран бөҕүтэлиир. Гынньахтанын манна оҥорорун оҥорон бараҥҥыт туохха иннэ чугуруннуу тураҕыт? Киирин бэттэх, бөөлүүн дьоҥҥутун дьэ диэбит утуппатах, өлөр гына куттананнар атах балай сүүрбүттэр. О, господи, эти... Я не могу с этих детей вообще умсу көрөн олороллор им Я знаю, что это их роль, но немножечко все равно смешно. Эһигиттэн таххыбыт суол ол. Үнүрү манна бэлэмнэнэ кэлэн бараҥҥыт. Тугу гыммыккытый? Көрбүтүм ол иһин эрэйбитим. Тиэрин туомун тутуспут ыччаттар эбиккит туһуох эбитэ дуу. Кими ыҥырбыккытый? Кэтириис кыыһы да. Ким ыҥырбытай? Ол байыыны көрбөккүт дуо? Ол бэйэтэ даҕаны эрэйдэнэн дууһата хордонон барбыт. Эрэйдээҕи тугу гынан ыраҥҥыт аймыыгыт? Мин сүүрдүмэн диэн этэ сатаабыппын истибэтэхтэрин. Анчык немножко үҥсэригин. Хайыахпыный оттон? Кырдьаҕас киһи быһыытынан көрдөһөн ааттаһан төттөрү тэйэн көрөрбүт дуо? Инник Хоборооһу кытта иккистээн бөлүүһэ үүрдэн Кэтириис кыыс дууһатын атаараллар. Кэтириис кыыс эдэр эдэрэ өттө айыыта-харата суох буолан бараахтаата. Чэ түмүктүөххэйин. Бүтэһигэр дьоммут ханна тиийбиттэрэ үтүөллэр ити куоппут дьоннор. Ладно, бу кинини олох ужастик нашего детства диэххэ сөп. Звук, конечно, звукпут игин мөлтөх, качество игин, конечно, мөлтөх, но Вообще уһулбуттарыгар баарыгар быһыба диэк курдук да. Онон за старательность лайк. Арай билигин бу бириэмэҕэ уһуллаххына саҥардаан, тупсаран, арый маннык толкуйдаан эбэн биэрдэххинэ хадара үчүгэй баай буолуо этэ дии саныыбын. А так уопсайынан бу ужастик жанрдаах хахалыы киинэлэр олох аҕыйах баҕайылар дии. Оччолугар спроһу суох буолуо диэн. Видеобун тэһигэр дылы көрбүккүтүгэр махтанабын. Миин кытта бииргэ буолбуккутугар уонна аныгыс видеоҕа көрсүөххэ диэри. Пока.